Imindeni edla imbuya ngothi nehlala ezindaweni zasemakhaya eEastern Cape ibambe umoya ngesimemezelo esenziwa nguMengameli uCyril Ramaphosa njengoba athi kukhona ubadlana abantu abazofunjathiswa lona njengoba ubhubhane lwesifo iCOVID-19 lushiye abantu abaningi bengenamali futhi belambile. Ubomi kwelikhaya ngamahlandinyuka kudityaniswa amathe nenyembezi usuku nosuku. Izisu zithenca emqolo lenxele kakhesekile. Ali-18 amalungu olusapho bonke baxhomekeke kwisibonelelo sendodla kamakhulu. Kodwa ngoku imeko yokumiswa kwentshukumo yenza ubomi bunyuke umnqantsa kule lali yakwamfica. Ukutya siyasike onto ndithi xa ndithole oyogilanti ndithe ndayithola ndithenge oomaxambanyana ndibuye imali enye ndithatha abantwana ndibasezibhedlele abanye ndifake nasemibuthweni yokufa iphele sidle olosizi ndingene emizini ndicele izikotile ebantwini. Kwelikhaya amalungu olusapho asibhozo nakulo ke kubotshwa amabande ukuze balale betyile ubomi abukho lula. Abantwana ndiye ndiphiceleze ndibacicisa ngale mali yale glanti nje bandihola abantwana ababini, so kule mali abantwana ababini ndiyabacuceza ngakule mali abantwana ababini ndithi ngela xesha bendiserayithi egazini ndiye ndibamba amatoko ndidibanise ndibakhulisa ngaloo ndlela. Umbutho olutsha ekuhlaleni usebenza ubusuku nemini uzama kunceda apho unokwelula isandla khona kodwa nakubo kunzima. Abantu esidibana nabo kukhona abantu abakhubazekileyo abahlala bodwa, kube khona abantu abonayo bakuyalanjwa indlala nje. Imali yesibonisa abantwana izawunyuswa ngama-300 kwinyanga Canzibe, emva koko inyuswe ngama-500 isithuba senyanga ezinhlanu zilandelelana. Lo gama ezinye izibonelelo zizawunyuswa ngama-250 isithuba esingangenyanga ezintandathu njengenxalenye yesabelo sikarhulumente. Abahlali balapha bayiqonda okokuba esi sibonelelo ngesethutyana kodwa bathi ucuntswa akafani noshice. Ndinkululeko Nyembezi elusikisiki.